Gopijana Ballabha Girivaradhari Gopijana Vallabha Girivaradhari Gopijana Ballabha Girivaradhari Yasodanandana Vrajajana Jana Jasodanandana Vajajana Ranjana Yasodanandana Vrajajana Jana Jasodanandana Vajajana Ranjana Yamunatira Vanachari Jamanatira Vanachari Yamunatira Vanachari Yamanatira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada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 Jaya Prabhupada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  Nitai Gaur Premananda Hari Hari Bol. Good morning to everyone in Japan. 皆様おはようございます。 We leave tomorrow for Japan. 明日日本に立ちます。今日何番？ Today we're on 49 one second. 49 We're on Canto 7, Chapter 10, verse 49. 今日は7巻10章の49節です。 And Chaitanya Mangala Devidasi, can you hear us? Can you hear me now? Yes, Are you connected? yes, 大丈夫です。Can you hear my voice? Which one did I say? 49 49. Wow, you guys did 10 verses. So I don't know if Chaitanya Mangal is with us. I can't hear her if she is. Oh, I'm here. 49? That's weird. 'cause I 私の only 声、 have 聞こえてます。私聞こえてますけど。でもサチャデバ聞こえ You てない。 know, are you sure it's verse 49? Yeah, Yes. Chapter 10? Yes. Canto 7? My book only goes up to 49. ある、ここにあるよ、ちゃんと。 49. My book only goes up to 47. Chapter 10, right? That's weird. 7, 10, 49. Well, continued in the next volume. Wow. Oh. Okay, so I have to go to the next one. Okay, I'll just use my phone. Okay. チタニャマンガラはいないんですか？います、います。 Yes, but we can't hear her for some reason. She can- Okay. You can hear. Yes, I can. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. You're on a different key. Bhagavate Vasudevaya. So we can't hear Chaitanya Mangal, so I'm not sure
what we should do. Can you hear? I can hear Mataji. Oh, but they cannot Yeah, hear. so maybe, Okay. but you can read. Something wrong. Yeah, it's okay. You can read Mataji. Hi. Okay. All right. So I'll chant this Sanskrit. Sa va ayam Brahma Sava ayam Brahma Mahad Vimrigya Sava ayam Brahma Mahad Kya Kavaya Nirvana Kavaya Nirvana Kaivalya Nirvana Sukhanubhuti Priya Priya Surut Suvid Va Va Kalu Kalu Matulaya Matulya Priya Suvid Va Kalu Matulaya Priya Surut Va Kalu Matulya Admar Haniyo Atmar Haniyo Vidi Vidi Creed Krit Gurus Gurus Cha Admar Haniyo Vidi Creed Gurus Atmar Haniyo Vidi Krit Gurus Cha Sava Ayam Brahma Mahad Vimringya Sava ayam Brahma Mahad Vimrigya Kaivalya Nirvana Sukhanubhuti Kaivalya Nirvana Sukhanubhuti Priya Suridva Kalu Matuleya Priya Surutpa Kalu Matuleya Admar Haniyo Vidikrit Guruscha Atmar Haniyo Vidikrit Guruscha Ayam Brahma Mahad Vimrigya Sava ayam Brahma Mahad Vimrigya Kaivalya Nirvana Sukhanubhuti Kaivalya Nirvana Sukhanubhuti Sugrit Kalu Matuleya Priya Surutva Kalu Matuleya Atmarhaniyo Vidikrit Guruscha Atma Haniyo Vidikrit Guruscha Sava ayam Brahma Mahad Vimrigya Sava Ayam Brahma Mahad Vimrigya Kaivalya Nirvana Sukhanubhuti Kaivalya Nirvana Sukhanubhuti Priya Surutva Kalu Matuleya Priya Suridva Kalu Matuleya Atmar Haniyo Vidikrit Guruscha Atmarhaniyo Vidikrit Guruscha Sa Sa Personality of Godhead Krishna. 視聴人格出身。大丈夫かな I can't hear, so I'm not sure if we should go on. Yes, I don't know she is reading. She is reading. Okay. But I don't know when she stops. Yeah, that's the thing. Va ば also. 何々もまた。 I am this. これ。 Brahma. Brahma. クリス。 Mahat. マハッ My great personalities. Great personality. 偉大な人物たちによって。 Vimrigya.
they are searched for 探された。 Kaivalya. カイバリア。一つになること。 Nirvana Sukha. マナスカ。 Transcendental. 超越的幸せの。 Anubhuti, the source of practical experience. 実際的経験の源。 Let's see. Priya, very, very dear. 非常に愛しい。 Surit, well-wisher. 幸福を願うもの。 Va, of you. あなたの。 Kalu, indeed. 本当に。 Matuleya, the son of a maternal uncle. 母方の叔父の息子。 Atma, exactly like body and soul together. まさに体と魂が一緒になったよう。 Arhaniya, worshipable because he is the supreme personality of Godhead. 礼拝できる。彼が至上神格主神であられるので。 Krit. Yet he serves you as an order carrier. しかも主があなたに仕える普通の運搬人として。 Guru, your supreme advisor. あなたの最高の顧問。 Cha as well. 何々と同様に。 So I think because we can't hear Yeah. Chaitanya Mangal Devi Yes, Dasi, I will read. I'll just read the verse, Mhm. and then I'll read the purport, Yes. and then I'll pause for her Yes. to read it in Japanese, and you can let me know when she's finished. Okay. Yes. Okay. Okay? Okay. Okay. So translation. The impersonal Brahman is Krishna himself, because Krishna is the source of the impersonal Brahman. He is the origin of the transcendental bliss sought by great saintly persons. Yet he, the Supreme Person, is your most dear friend and constant well-wisher, and is intimately related to you as the son of your maternal uncle. Indeed, he is always like your body and soul. He is worshipable, yet he acts as your servant and sometimes as your spiritual master. Purport. There is always a difference of opinion about the absolute truth. One class of transcendentalists concludes that the absolute truth is impersonal, and another class concludes that the absolute truth is a person. In Bhagavad Gita, the absolute truth is accepted as the Supreme Person. Indeed, that Supreme Person himself, Lord Krishna, instructs in Bhagavad Gita, Brahmano hi pratishtaham, Bhagavad Gita, chapter 14, verse 27. Matta Paratanam Nanyat, Bhagavad Gita, chapter 7, verse 7. The impersonal Brahman is my partial manifestation, and there is no truth superior to me. Prabhupada merges these two verses. That same Krishna, the Supreme Personality of Godhead, acted as the supreme friend and relative of the Pandavas, and sometimes even acted as their servant by carrying a letter from the Pandavas to Dhritarashtra and Duryodhana. Because Krishna was a well-wisher of the Pandavas, he also acted as a guru by becoming the spiritual master of Arjuna. Arjuna accepted Krishna as his spiritual master. Sisasteham sadimam tvam prapanam. And Krishna sometimes chastises him. For example, the Lord said, Asoschan avasoschas tvam pragabadamscha basase. This is Bhagavad Gita, chapter 2, verse 11. Krishna said,
While speaking learned words, you are mourning for what is not worthy of grief. The Lord also said, Kutas tva kasmalam idam, visha me samupastitam. Why, dear Arjuna, how have these impurities come upon you? Such was the intimate relationship between the Pandavas and Krishna. In the same way, a pure devotee of the Lord is always with Krishna through thick and thin. His way of life is Krishna. This is the statement of the authority, Sri Narada Muni. End of the purport. So I'll pause. Just let me know when Chaitanya Mangala is finished. Okay. シリラ・プラブパーダによる翻訳です。 I hope everyone can hear her. Yeah. Okay. Go ahead, Mataji. はい。クリシュナが非人格ブラフマンの源ですから、非人格ブラフマンはクリシュナご自身です。主は偉大な聖人たちが探す超越的喜びの根源でいらっしゃいますが、主は最高の人で、あなたの最も愛しい人であられ、いつもみんなの幸せを願っているお方で、あなたの母方の叔父のご子息として、あなたと親密な関係があります。実際に主は常にあなたの体と魂のようであられ、主は礼拝されるべきお方ですが、あなたの召使いのように活動され、時にはあなたの精神指導者としても活動なさいます。解説です。絶対真実については常に異なる意見がある。ある階級の超越主義者は絶対真実が非人格で、別の階級の超越者は絶対真実は人であると結論づける。バガバットギーターで絶対真実は最高の人として受け入れられている。実際に至上の人ご自身、つまり主クリシュナがバガバットギーターでブラフマーのヒプラティシュターハン、バガバットギーター14章27節、マッタハパラタラム、ナーニャト、バガバットギーター7章7節と教えていらっしゃる。非人格ブラフマンは私の部分的権限で、私より優れた真実はいない。その同じクリシュナ、つまり至上人格主神が、パンダバ家の最高の友人と親戚として活動なさった。時には、パンダバ家からドリータラシトラやドリオーダナの手紙を運ぶことによって召使いとして働いてくださったことさえある。クリシュナはパンダバ家の人たちの幸福を願っていらっしゃるので、アルジュナの精神指導者になることによって、グルとしても活動なさった。アルジュナはクリシュナを精神指導者として受け入れられた。シシャステハン、サディマン、トゥバン、パプラバナム。そしてクリシュナは彼をお叱りになることもあった。例えば、主は、アショチャン、アンバソチャス、トゥバンプラギャ、バーダスムスチャバーシャセ、バガバギータ2章11節。薄学なことを話すが、君は悲しむ価値のないことをつぶやいているとおっしゃった。主は、クータストゥバカシュマラン、イダンビサメサムパスティタン。我が愛しのアルジュナよ、どうすればこのような汚れが君のところにやってくるのかともおっしゃっている。このようなことがパンダバ家の人たちとクリシュナの密接な関係であった。同じように、主の純粋な献身者は万難を排していつもクリシュナと共にいる。彼の生き方がクリシュナである。これが権威者シュリー・ナーラダムニの言葉である。はい、終わりました。Yeah, it's finished. Mataji finished. Okay. Yeah. Yeah. You ready? I'm going to start. So,
I will offer my respectful obeisances unto my spiritual master, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada. 私は私のスピリチュアルマスター、A.C. バクティヴダンタスワミ、シュリラ・プラバパートに尊敬の礼を捧げます。And to all the assembled Vaishnavas gathered here today. そして今日ここに集まったバイシナバの皆さんに尊敬の礼を捧げます。And to anyone who listens to this recording later on. そしてこのレコーディングを後で聞いてくださっている皆さんにも尊敬の礼を捧げます。Before we begin the discussion on today's verse, I just want to offer my thanks, my gratitude to Chaitanya Mangala Devi Dasi. 今日クラスを始める前に、チェイタニャ・マンガラダシさんに、感謝の気持ちを表したいと思います。She just finished the monumental task of translating the Chaitanya Charitamrita into Japanese. チェイタニャ・チャラタムリタを、日本語に翻訳する、もう本当に大きな仕事を終わらせてくれました。And this is a big milestone in the history of ISKCON Japan. これはイスコンジャパンにとっても非常に大きな一つの踏み台となります。For now on, all Japanese people will have access to Srila Prabhupada's translation and purport of the Chaitanya Charitamrita. でここから日本の敬愛者の皆様は、チェイタニャ・チャラタムリタのシュリラ・プラバパータの、翻訳とそれから解説を読むことができるようになりました。So at least we have it in digital form. 少なくともそのデジタルの形で読むことができます。And sometime in the near future, I pray that we can publish it and print it. そして近い将来にはこれをちゃんと印刷して出版できることを願っています。And I offer the same gratitude to Tapasvini Devi Dasi for retranslating the full version of Srila Prabhupada's Bhagavad Gita as it is. そしてそのタパスビニーさんが、バガバドギータをそのバガバドギータあるがままの歌をその本当にあるがままの形で、サンスクリット語とかねそういうのも全部入れてそれの訳とかも全部入れて翻訳していただいたことにも同じ感謝の気持ちを表したいと思います。So even though we haven't been able to publish and print it yet, at least I hope that it's available digitally for all the devotees to study and always use as a reference when studying Srila Prabhupada's other books. でそのまだ出版はされていませんけれども、少なくともデジタル化された形でそのプラバパートの本を学んでいくためにそのバガバドギータを参照することができることと思います。Because having the full version, that means the Sanskrit, the word for word transliteration, all in one place with the verses and purports, it's so necessary to have that in order to study Srimad Bhagavatam and Chaitanya Charitamrita. でそのシーマド・バガバタムやチェイタニャ・チャラタムリタを読むにあたって、バガバドギータのフルバージョン、すなわちサンスクリット語、そしてサンスクリット語の言葉の訳、そして、翻訳、解説がすべてこう一つのところにまとまったね、そういうバガバドギータがあるということは非常に大切なことです。So today's verse, Narada Muni is speaking to Maharaj Yudhisthira. He's concluded telling Maharaj Yudhisthira the story of Prahlad Maharaj and Hiranyakasipu. で今日の説は、ナラダムニがユディストラに、話をしてるんですけれども、そこで結論があって、ヒラニャカシプとプララダ・マハラージの話をここで終えていますね。And as he finished the story, Narada Muni gave a benediction to anyone who hears the story of Hiranyakasipu and Prahlad Maharaj. でこのヒラニャカシプとプララダ・マハラージの話を聞く人たちに、ナラダムニはその、恩恵を与えています。Anyone who hears this story, he says, will surely reach Vaikuntha. でこの話を聞く人は誰でも確実にバイクンタに達することができるであろうと言っています。Now, Narada Muni, he's marveling at the great fortune of Maharaj Yudhisthira. ナラダムニは
そのマハラージ・ユディストラの幸運に驚いています。Because Krishna, he's the supreme personality of Godhead. でクリシュナというのは最高人格出身ですね。And he's the source of everything, including the impersonal Brahman. そして非人格的なブラマンも含めたすべての源です。Yet he's living with Maharaj Yudhisthira and the Pandavas そ as の part of their family. でさらにその上にそのクリシュナはその家族の一員としてパンダバス、マハラジ・ユディストラたちとも一緒に住んでるわけですね。And in fact, they're related で、その彼らにはその血縁関係もある。because actually they're cousins. というのは彼らはいとこ同士なんですね。Right? The mother of Maharaja Yudhisthira and the Pandavas is a sister of Krishna's father, Vasudeva. で、パンダバス、マハラジ・ユディストラの、お母さんというのは、クリシュナのお父さんの妹にあたります。So he begins the verse by saying, Krishna, he's the supreme personality of Godhead. で、ここでそのクリシュナというのは最高人格出身だという言葉から始まりますけれども、But the impersonal Brahman, everything material and spiritual emanates from him. 非人格的なブラマン、非人格的なもの、everything なんだっけ emanates from him. Spiritual and material. 精神的なもの、物質的なものがすべてクリシュナから発祥しているというふうに言っています。So Prabhupada, he begins today's purport by touching upon the fact that there are basically two classes of transcendentalists. で、プラバパードがその解説の中でおっしゃってるんですけれども、その超越主義者の中には2種類ある。So one class of transcendentalists conclude that the absolute truth is impersonal, and another class concludes that the absolute truth is a person. で、その、絶対真理というのは非人格的なものであるというグループと、それから絶対真理は人格を持っている人であるというグループがあるというふうに言っています。So those who are unfamiliar with the Vedic philosophy ベーダの哲学にあまりその哲学をよく知らない人というのは、or maybe they're from a Buddhist background, もしかしたらその仏教のね、勉強してきた人かもしれない。or many other religions. あるいは他の宗教を勉強してきた人かもしれない。They actually philosophically they can't say whether they are personal or impersonalists. They're very confused. そういう人たちはその自分がその非人格主義者なのか人格主義者なのかということははっきりわからない。ちょっとそういう見解をなんか混乱してるわけですね。Because of a lack of information, really. でそれはそのインフォメーションが足りないから。We don't find detailed information about the personal nature of God in any religious scripture except for Srimad Bhagavatam and the Vedas. 神の人格的な面を本当に詳しく説明しているのはシュリマッド・バガバタム以外に他の文献には書かれていません。There are, personal references in the Bible, for example. で例えばでもその聖書の中には、その個人的なそういう関係を持った話とかね、そういうことはあるんですけれども。Like it says in the Bible that man was created in the image of God. でバイブルの中では、人間というものは神のイメージに従って創造されたというふうに書かれています。But it doesn't say anything more than that. それ以上のことは言われていません。So the result is that man creates God in his image. で、だから結果として人間のイメージを使って神を作り上げたことになっちゃうわけですね。But anyway, in the followers of the Vedas, really there's these two camps, the personal and the impersonal, and they both have very good philosophical reasons for believing what they do. しかし、そのベーダを学んでいた人たちのその超越主義者の中でも、非人格主義者、そして人格主義者、両方ともその
very good idea of what? They have very good reasons for believing what they その do. 自分たちがその信じていることがね、その理由というのをはっきりその各々のグループが分かって信じてます。So Vyasadeva, he wrote the four Vedas, で、ビアサデーバは4つのベーダを書きましたね。 and then he wrote the Vedanta Sutra, そしてベダンタスートラを書きました。 which is a summary of the conclusion of the Vedas. で、ベダンタスートラというのはそのベーダの結論を書いた本です。 And basically, the impersonalists and the personalists, they justify their beliefs based on their understanding of Vedanta Sutra. そしてそのベダンタスートラをもとにして、その理解をもとにして、非人格主義者も人格主義者も自分のその哲学というのを信じているわけですね。So the Vedanta Sutra, it first says, the very first verse is Atato Brahma Jigyasa. でベダンタスートラの一番最初のところで、アタートブラマジギャーサという言葉が出てきます。Which says, now that you've attained the human form of life, you should inquire about Brahman. でそれはどういう意味かというと、今度その人間としての生を受けたために、今度はブラマンについて問わなければならないという意味です。And then the second verse of Vedanta Sutra describes what is that Brahman. で、ベダンタスートラの2番目の説のところで、じゃあそのブラマンとは一体どういうものなのかということが説明されています。Janma Jasya Yataha, that Brahman comes from the Supreme Personality of Godhead. ブラマンというのは、至上人格出身から来ていると言われています。And then later on in the second chapter of the Bhagavatam, そして、 well, actually in the very first verse of Bhagavatam, it has that same verse from the first verse of the Srimad Bhagavatam begins with the second verse of Vedanta Sutra. バガバタムの一番最初の、説というのは、ベダンタスートラの2番目の説と同じところから始まります。So the first verse begins, Janmanyasya, then we are ito taste chasu abhigasvarat, that that everything comes from God. すべては神から来ている。He is the source of everything. 神こそがすべての源である。He's the cause of creation. 創造の原因であり、and he's the cause of he maintains the creation and he destroys the creation. その創造を維持し、そして破壊する。 Then later on in the second chapter of the Bhagavatam, it's described that the absolute truth is understood in both ways, both personal and impersonal. で、そのバガバタムの2章目のところで、絶対真理というのは、非人格的な面と人格的な面という形で理解することができるというふうに書かれています。Yeah, Vedanti tat tat vavidas tatvam gyas ramanadvayam brahmeti paramatmeti bhagavan iti sabjate. Just so I don't make a mistake here. Let me actually look at it. 間違いないようにちゃんと調べてみますね。I'm just, in case you want to reference it, yeah, it's 2:11. So, first canto, chapter 2, verse 11. で、バガバタムの第1巻第2章11節です。So, learned transcendentalists で、博識の超知主義者というのは、 who know the absolute truth, 彼らは絶対真理を知っている。they understand that it is one. There's one. It is one. それは一つのものであるということも知っている。 But it's understood as Brahman, Paramatma, and or Bhagavan. でも、ブラマン、パラマトマ、そしてバガバンとして同時にそういうものであるということも分かっている。And so the Vedanta Sutra, it explains how ultimately the absolute truth, although is one, it's also personal. ベダンタスートラはその
一つのものではあるけれど、同時に人となり、その人格があるということをね、その説明しています。Now, I have to say, of course, I became a devotee at a very young age. 私は若い頃に敬愛者になりました。So I wasn't, I had read different philosophies and studied different religions, but でいろい I ろ was な basically uninformed. いろんな宗教も勉強したし、いろんな哲学の本も読みましたけれども、基本的にはあまりそういう知識がなかった。But I was trying to understand the truth of life. でも、その命についての真実というものを知りたいと思っていました。And mostly everything I read said that everything is one. で、私が読んだ本の中で言ってたことは、大体その全てのものは一つだというようなことが書いてあった。And I was one with God, one with the universe. 私は神と一体であり、宇宙と一体であると。And then logically, I was also thinking that if everything in the world that I see is changing, the forms are all changing. で、自分がいる世界の中の全てのものは、その日々変化を遂げている。And what is eternal must not change. で、だから、その永遠であるものというのは、その変化をしないものであろうというふうに思ったわけですね。So I was thinking just logically, and also I had read the same thing, that the spirit must be formless. だから、その精神というのは姿や形がないんではないかと思いました。So I was very attracted to this feeling of oneness and of nothing changing. だから、その何も変わらないね、その一つのものっていう、そういう考え方に非常に惹かれました。Yet I wasn't satisfied. でもそれでは満足が、そういうものに惹かれたんだけれども、満足はしなかった。Because at the same time I felt very lost. というのは、同時に非常になんか自分がこう道を見失ったような気がした。And on my own, I don't feel like I could understand the absolute truth. で、自分の力では絶対真理というのは分からないんじゃないかと思っていました。Yet I didn't like, Christianity or Buddhist teachings. I felt they were lacking. で、その仏教の教えとかキリスト教の教えなんかもなんかどっか足りないなというふうに感じてました。So I wasn't sure if God was a person or not a person. 神というのは人なのか人でないのかということははっきり分かりませんでした。So I was very confused. 非常に混乱してたわけですね。I definitely didn't believe that God was a faceless old man sitting in a big throne in heaven with a big long beard. I didn't believe that. でもう確かなことは、その神というのは、その長い口ひげをね、持って、その、なんていうの、その王座に座ってるね、年寄りのおじいさんだというのを絶対に信じたくなかった。And my limited logic told me that spirit must be one and formless. で、私の考えっていうのは、その、スピリットっていうのは、その精神というものはね、一つのものであり、そして姿がないものだというふうに考えていま Because した。 all forms changing. というのはさまざまな、ね、その物質世界にあるすべての形あるものというのは変化しているものですからね。Which means I must be one with God. というのは、私は神と一体であるに違いないと思ったわけ But です。 then the question came, well, if I'm one with God, how did I ever forget I was God? でも、私が神と一体になれば、なんでね、私がそのことを忘れてしまったんだろ Why is my urge to pray to God for help? う。なんで自分はね、神に祈りたいというそういう気持ちがあるんだろう。 So I think I was like so many people that are right now today, that because of lack of information, lack of real philosophy, だから私はね、今いるその現在にここにいるいろんな人たちの考えているようなのと同じような状態にありましたね。それは結局そのインフォメーションがなかったから、インフォメーションが足りなかったから。but as soon as I met Srila Prabhupada, でもプラブパーダに会ったらすぐに、 as soon as I heard the Hare Krishna ハ mantra, レクリシュナマントラを聞いたらすぐに、 as soon as I saw a picture of Krishna クリシュナの写真を見たらすぐに、 and heard Lord Chaitanya's teaching of
simultaneous oneness and difference. チェイタニア神の教えである、同時に一つであり、また別々のものであるというその教えを聞いたときに、As soon as I read the very first verse of Ishopanishad, イショパニシャドの最初の説を読んだときに、along with the purport, もちろん解説も読みましたけれども、 it all became clear. すべてのことが本当にはっきり分かった。And Lord Chaitanya, he said that Jiva Swarupaya Krishnara Nityadas Krishnara Tatasta Shakti Ved Abeda Prakas. He said the eternal identity of the living being is servant of Krishna. でチェイタニア神はその生命体の永遠なる地位というのはクリシュナの召使いであるということで、クリシュナに使えるということだと。And he's both one and different from the Lord. そして生命体というのは神と一体であり、また個別でもある。I thought, oh, here it is. This is perfection. 私はこれこそが完璧なものだと思いました。 This is comprehensive. これがちゃんと自分で理解できることだ。That there is no limitation on God. で神というものには制限がない。That he is both personal and impersonal. だからこそ神というのは非人格的でもあり、また人格的でもあるんだ。And so we have real philosophy based on Vedanta Sutra. ですから私たちにはベダンタスートラに基づいた本当の哲学というものがあるわけです。So all the four Vaishnava acharyas, 4人のドバイシナバチャリアたちは、they've all written commentaries on the Vedanta Sutra that establish that ultimately God is a person. で彼らが書いたのはベダンタスートラを元にして、で神というのは人格がある人であるということを書きました。They don't deny the impersonal aspect of も God, ちろん彼らは神の非人格的な面を否定もしませんでした。but they also admit his personal aspect. でも同時に神の人格的な面をも受け入れたわけですね。Wherein one can actually have a relationship with God just like Maharaj Yudhisthira did. でその人格があるからこそマハラジ・ユディストラのように個人的な関係を持つことができるわけです。And Narada Muni, he is just marveling that Krishna, he's the impersonal Brahman, yet you have a personal relationship with him. でだからこそナラダムにはここで驚いて言ってるわけですね。でクリシュナというのはそういう非人格的な絶対真理でもあるけれども、同時にその人格を持った人でもある。だからそのマハラジ・ユディストラとの関係をも持っているんだと。So like I said, the four Vaishnava acharyas have written commentaries on the Vedanta Sutra to establish God as a person. でその4人のバイシュナバのアチャリアたちはベダンタスートラを書き下ろしたんですけれども、それは神というのは人であるということを証明するために書いたわけですね。Now, Lord Chaitanya, he didn't feel it necessary to comment on Vedanta Sutra because he said the author of Vedanta, Vyasadeva, has already made his commentary. で、チェイタニア神はベダンタスートラに解説を与える必要はないというふうに感じました。というのはベダンタスートラのその編纂者である、バスデバビアサデーバはすでにもうそこに注釈をつけているから。And he said that commentary is Srimad Bhagavatam. でその注釈、その解釈こそがシュリマッド・バガバタム。And in the very first verse of Srimad Bhagavatam, we have reference to the Vedanta Sutra. だからこそシュリマッド・バガバタムの一番最初の説のところに、そのベダンタ・スートラからのその引用というかね、参照したものがあるわけですね。The first verse is, now that you reach the human form, you should inquire as to what is Brahman, what is spirit. だからその最初の説で言われているのは、こうやってあなたはその人間としての生を受けたと。だからこそ、ここでもってブラマンについて聞かなければいけないということが書かれています。And in the second verse of Vedanta Sutra, he explains, what is that Brahman? で、その2番目のベダンタ・スーチャの説の中では、じゃあそのブラマンというのは一体何なのかということが説明されていま That す。Brahman is he who from everything has come. そのブラマンというのは
彼からすべてのものが発祥した、その人のことであると。And Srimad Bhagavatam is all about explaining he, Krishna. で、シュリマッド・バガバタムというのは、その人、クリシュナのことについて書かれています。Yeah, not only is he Narayan, but Krishna is the source of Narayan. で、クリシュナはナラヤンであるばかりではなく、クリシュナはナラヤンの源でもあるの。So, up until Srila Vishwanath Chakravarti Thakur, who was about 250 years ago, the Vaishnavas in the line of Lord Chaitanya did not have a commentary on the Vedanta Sutra. で、その250年前のビシュバナタ・チャクラバルティがいた頃までには、バイシュナバというのは、they didn't have a commentary on, they didn't write a commentary on Vedanta Sutra because they all said that Srimad Bhagavatam. Yeah. で、ベダンタスートラのその解釈というものがなかった。Of course, there are followers of the Vedas even today who don't accept any other writings except the Vedas and Vedanta Sutra as proof. でも、そのバイシュナバの今日のね、今のバイシュナバたちの中でも、そのベダンタスートラとベダのに書かれていることしか受け入れてない、そういう人たちもいます。So they don't accept Srimad Bhagavatam as a commentary on Vedanta Sutra. 彼らはシリマッド・バガバタムをベダンタ・スートラのその解釈として受け入れてはいません。So Vishwanath Chakravarti, he was challenged by this group of philosophers. で、ビシュバナタ・チャクラバルティというのはその哲学者たちによってチャレンジされましたね。Yeah, that why don't you have a commentary on Vedanta Sutra? なんであなたはそのね、ベダンタ・スートラの解釈をしないのか。Come and argue with us, but you cannot argue from Srimad Bhagavatam. We don't accept that. で、私たちのところに来てね、さまざまな討論をするけれども、そのシリマッド・バガバタムの話を持ち出してはいけないというのは私たちはその話を信じてないんだから。So, Srila Vishwanath Chakravarti, he didn't go to this gathering. Instead, he sent his disciple. シュリラ・ビシュバナタ・チャクラバルティは、だからその討論会とかね、そういうところに行かなかったわけですね。で、自分の弟子をそこに送った。His name is Baladev Vidyabhushan. その彼の弟子の名前はバラデーバ・ビッチャ・ブーシャンと言いました。In case you haven't heard of him, if you read the introduction to Bhagavad Gita, Prabhupada dedicates his Bhagavad Gita to Srila Baladev Vidyabhushan. で、その人の名前を聞いたことがない人もたくさんいるかと思いますけれども、プラバパードはバガバドギターの本をバラデーバ・ビッチャブーシャンに捧げています。It's a very prominent Vaishnavacharya. ですから彼はその非常に主要なバイシュナバのアチャリアの一人と言えます。Anyway, the night before, he was to attend this meeting of Vedantas. The deity, Govinda, narrated to him a commentary on the Vedanta Sutra. そのベダンタの哲学者たちとの討論会の始まる前の夜に、そのバラデーバ・ビッチャ・ブーシャナのところに、ゴビンダのご神像が夢に現れて、ベダンタスートラの、解釈をね、教えてあげました。It's called the Govinda Bhasha. それはゴビンダ・バシャと言います。Yeah, so Bhasha means like a theory or a teaching. バシャっていうのはその理論とかね、教えとかいう意味です。Just like Shankaracharya, the prominent impersonalist, he wrote a commentary on Vedanta Sutra. で、その非人格主義者の代表でもあるシャンカラシャリアっていう人は、そのベダンタの注釈を書きました。That's called the Sharirak Bhasha. Sharirak Bhasha と言います。So that has influenced the whole world, really. で、その本というのはね、やっぱり世界中に大きく影響を与えました。Yeah, so most impersonalists, either directly or indirectly, they're influenced by
Shankara's teaching. 非人格主義者の人たちは、直接的か間接的か分かりませんけれども、そのシャンカラチャリアの、哲学に影響されたと言えます。So, Shankaracharya's impersonal interpretation of Vedanta Sutra became very prominent in India. でインドではそのシャンカラチャリアの非人格的な解釈、ベダンタスーチャに対する非人格的な解釈というのが非常に有名になりました。主なものとなりました。And it influenced the mass of people. そして多くの人に影響を与えました。So most people at the time of Shankaracharya and afterwards believed that ultimately the absolute truth was one and impersonal. ですから、シャンカラチャリアのいた時代、それからそれ以後の人たちというのは、その絶対真理というのは、非人格的なものだということを信じていました。And then soon after Shankaracharya came the four Vaishnavacharyas who wrote their own commentaries on Vedanta Sutra. Yeah. And they basically defeated Shankaracharya's version. でシャンカラチャリアの後で、その4人のバイシナバナチャリアが出てきて、でシャンカラチャリアの哲学理論というのをね、打ち負かしました。Yeah, so they're all like, first we have Ramanujacharya. まずそのラマヌジャチャリアがいます。And he was born in the 11th century. 彼は11世紀に生まれました。And then we have Madhvacharya. He's also the 12th century. それからマダバチャリア、12世紀頃ですね。And then we have Vishnu Swami. ビシュニュスワミ。And he was born around the same time. 同じ頃に生まれましたね。And the same with Nimbarka. ニンバルカチャリアも同じ頃に生まれました。Yeah, so Ramanuja's his thesis is called Vishishta Advaita. ラマヌジャの理論というのは何？ Vishishta Advaita. ビシシタアドエタと言います。He said there's oneness. でその一体というものがあるんだと。But everything comes from the Lord. でもすべてのものは主から来ていて、And he creates variety. そして主がその多様性というものを創造している。So originally this is the Sri Sampradaya coming from Lakshmi. でそれはラクシミから来ているシュリーサンプラダヤというのがオリジンですね。And then comes Madhvacharya. それからマダバチャリア。And he called his philosophy Vashishta Dvaita. で彼の哲学はバシシタドエタと言います。Yeah, that there is duality with varieties. その多様性の中にも二元性があるんだと。So he emphasized more the difference between God and us. だから彼が強調したのは神と私たちの違い。So you could say Ramanuja emphasized the oneness a little bit more. だからラマヌジャチャリアはその一体化っていうの一つということをね、ちょっと強調した。Yeah, but in either case, they both established that the ultimate truth is personal. しかし両者ともその究極的な真実というのはその人格のあるものだということを証明したわけですね。That the personality of Godhead is the source of everything and everything depends on him. で人格心というものがすべてのものの源であり、すべてはその人格心から来ているんだということを証明したわけです。Yeah, so Madhvacharya is in the Brahma Sampradaya. でマダバチャリアはブラマサンプラダヤにいました。And then comes Vishnu Swami. で、その後、ビシュニュースワミという人がい He's ます in ね the Rudra Sampradaya. ルドラサンプラダヤです。And his teaching is called Sudha Dvaita, で、彼の教えはスダ・ドエタと言います。 which means pure transcendental duality. それは純粋な超越的な二元性。Yeah, so the famous Ballava Acharyas, he's in the line of Vishnu Swami. で、ビシュニュースワミの指定形象の中にいるのはバラバチャリアという人がいます。And Ballavacharya met Lord Chaitanya.
バラバチャリアはチェタニャ神に会いましたね。And he had a commentary on Srimad Bhagavatam. そして彼はシーマド・バガバタムの注釈をしました。And he said, Lord Chaitanya said, we don't need your commentary. We follow Sridhar Swami's commentary. で、チェタニャ神は、でも私たちはお前の、ね、注釈はいらないと。シュリダースワミの注釈に従います。You shouldn't try and jump over the acharya. アチャリアを飛び越えて、でその解説をしてはいけないよと言ったんですね。So they did have a meeting. And then we have Nimbarka, who comes in the Sampradaya of the Four Kumaras. で、そのもう一人はニンバルカ・アチャリアという人で、4人のクマラたちの指定継承の中にいる人です。And his teaching is called Dvaita Advaita. で彼の詩はドエタ・アドエタと言います。Yeah, so that's similar to Achinta Veda Veda Tattva, simultaneous one in difference. それはそのアチンタ・ベダ・ベダ・タトバと同じような哲学で同時に一つであり、また個別であるということです。And so, if you go to Mayapur, if you go to the temple established by Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, you will find a temple that's dedicated to the four Vaishnava acharyas. で、マヤプラに行くとね、シュリーラ・バクティセダンタが設立したお寺の中に、その4人のアチャリアたちに捧げるためのお寺っていうのがあるんですね。So there you have the you have four sides of the temple. で、そのお寺の中にはその4面っていうかね、その柱、大きな柱みたいなの中にあって、その4つの面があります。Right, and you'll find a deity of Ramanuja. で、そこにラマヌージャの、ご神像が飾られている。And you'll find a deity of マ Madhvacharya ドチャリアのご神像もいます。 and Vishnu Swami ビシュヌスワミと and のご神像もいます。 Nimbarka. で、ニンバルカのご神像もいます。 And with an explanation, a short explanation of their teachings. で、そこに彼らの教えがね、こう短い文で説明されています。And then later on, we have the Govinda Bhashya written by Baladev Vijayabhushan. We have the Govinda Bhashya written by Baladev で、 Vijayabhushan. その後に、そのゴビンダバーシャというのがあって、それはバラデーバ・ビッチャブーシャナーが書いたものです。 And so we have these 5 commentaries, Vaishnava commentaries on Vedanta Sutra. だから私たちには、そのベダンタスートラに対して、この5人のね、そのバイシナバたちが書いた解説というものがあるんですね。Such high philosophy. 非常に高い哲学です。 So anyone who reads these philosophy by the Vaishnava acharyas, or really if they just read one page in Srila Prabhupada's books, this confusion between impersonalism and personalism becomes cleared. だからまあこの5人の人が表した本とかね、そういうのを読むか、あるいはプラバパダの本を少し読んだだけでもね、この神というのが人格心なのか非人格心なのかというね、ことをそういうその混乱した状態というのは明確になると思います。Yeah. And really, people throughout the world are suffering because they don't have this clear information about how God is simultaneously one and different. でそうやって神というものは同時に一つであり、そして個別でもあるというその概念がないために世界中の人々はさまざまな方向で苦しんでいます。Yeah, but as soon as we understand that I'm not God, でも自分は神ではないということが分かれば、yet I'm not different from God. 神ではないけれども神とも違わないということが分かれば、 Like the sun ray and the sun. で太陽と太陽光線の話のようなものですね。 Then one can enter into a relationship with the source. そうすると、その神とその源との関係を持つことができるわけです。Which is millions and millions of times greater than the impersonal joy. それはその非人格的な喜びに比べると何百万倍もの喜びのものです。And this is all the gift of Lord Chaitanya and coming down to us through Srila Prabhupada. そしてそれは
チェイタニア神から続いて、シュリーラ・プラバパートから私たちに送られた贈り物でもあります。And Rupa Goswami, he recognized the special gift of Lord Chaitanya. ルパゴスワミはこのチェイタニア神がくださった特別な贈り物に気がついたわけですね。Namo Mahavidanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namane Gorat Vishena Maha. Lord Chaitanya, you're Krishna, but your bodily color is golden. チェイタニア神、あなたはクリシュナですけれども、あなたの皮膚の色はゴールデン、金色している。And you're the most merciful incarnation. あなたは一番慈悲深い化身です。Because you're giving this love for Krishna to everyone. というのは、クリシュナの愛というのをすべての人に与えてあげているから。Yeah, so as soon as we receive this knowledge, it clears up our doubts about, am I God, am I not God? この知識をね、ちゃんと受け入れることができれば、自分は一体神なのか神ではないのかっていうようなね、そういう混乱した状態から抜け出すことができます。Actually, I'm the servant of God, I am eternally dependent. 私は神の召使いであり、永遠に神に依存している。Then one can chant the holy name of the Lord. そうすると、神の名前を唱えることができる。And attain the most intimate relationship with Him. そして神との一番その近しい関係というものを作り上げることができる。手に入れることができる。In this verse today, Narada Muni, he's amazed, he's marveling at how fortunate the Pandavas are, especially Yudhisthira, to have this intimate relationship with the source of everything. で、ここでナラダムニは、この、パンダバスたちもそうですし、特にユディストラですね、こうやって、そのすべてのものの源である、そういう人との個人的な関係がある、あなたたちにはあるんだよという、そういう事実にね、非常に驚いているわけです。All glories to Srimad Bhagavatam and Srila Prabhupada and all the Charyas. ありがとうございます。So I'll just end here. And if anybody wants to make a quick comment or question. Do you hear my voice? Maybe no. ダメみたいですね。Okay, so we'll see you in a couple of days. あと2、3日で皆さんに会いますね。はい。お願いします。ハレクリシナ。Hare Krishna. よろしくお願いします。Can you hear me? ハレクリシナ。Satyadev Prabhu? Maybe some problem at his side.